Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan, selamat datang di kelas bahasa Arab untuk kelas 7 Madrasah Sanawiyah atau Sekolah Menengah Pertama. Masih di bab 1, yaitu At-Ta'rifu bin Nafsi, perkenalan diri. Kali ini kita akan mulai belajar tentang bagaimana cara memperkenalkan diri atau berkenalan atau mengenalkan orang lain. Namun sebelumnya, pada pertemuan kali ini kita akan belajar terlebih dahulu tentang at-tahiyat atau salam atau sapaan. Karena sebelum berkenalan, kita tentunya tidak mungkin langsung berkenalan atau menanyakan nama dan sebagainya, tapi kita harus bertegur sapa dahulu. Maka kali ini kita akan belajar bagaimana caranya bertegur sapa dalam bahasa Arab. At-tahiyat atau sapaan pertama, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum, ini salam, salam kita semua sebagai orang muslim. Kemudian jawabannya seperti yang telah kita ketahui, yaitu waalaikumsalam, atau bisa ditambah waalaikumsalam warahmatullah, atau lebih lengkap lagi, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini yang pertama. Kemudian yang kedua, ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan dalam bahasa Indonesia bisa juga disebut selamat datang. Kemudian dijawab, ahlan bika. Ahlan bika. Artinya dalam bahasa Indonesia, selamat datang juga. Nah, ahlan bika ini kita ucapkan jika lawan bicara kita ini laki-laki. Namun jika lawan bicara kita ini perempuan, maka jawabannya, misalkan yang perempuan ini mengatakan, ahlan wa sahlan, selamat datang, maka kita jawab, ahlan biki. Ahlan biki, selamat datang juga. Jadi kalau misalkan lawan bicara kita perempuan, kita jawab, ahlan biki. Jika lawan bicara kita laki-laki, maka kita jawab, ahlan bika. Nah, seperti itu. Kemudian, kaifa haluka? Kaifa haluka? Artinya, dalam bahasa Indonesia, bagaimana kabarmu? Jawabannya adalah, alhamdulillah bi khair. Alhamdulillah bi khair. Artinya, alhamdulillah bi khair, baik. Nah, kaifa haluka ini kita katakan jika lawan bicara kita ini laki-laki. Kaifa haluka, pakai ka. Namun jika lawan bicara kita ini perempuan, maka kita katakan, kaifa haluki. Kaifa haluki, bagaimana kabarmu? Nah, ki ini kita gunakan jika lawan bicara kita perempuan. Maka jawabannya sama, alhamdulillah bi khair. Alhamdulillah baik. Kemudian, syukron, artinya terima kasih. Jawabannya, afwan, artinya sama-sama. Syukron, afwan. Kemudian lanjutnya, sobahal khair. Sobahal khair. Kita bisa mengatakan sobahal khair atau sobahul khair. Ada banyak yang mengatakan sobahul khair, namun sobahal khair juga bisa. Cuma nanti ada beda di i'rabnya. Sobahal khair artinya selamat pagi. Kemudian jawabannya, sobahan nur. Sobahan nur. Dalam bahasa Indonesia jawabannya selamat pagi juga. Ini sama aja kita katakan sobahal khair atau sobahan nur, lawan bicara kita laki-laki maupun perempuan. Kemudian, masa al khair. Masa al khair artinya selamat sore. Kemudian dijawab, masa an nur. Masa an nur artinya selamat sore juga. Ini juga sama, kita katakan masa al khair dan masa an nur sama saja jika lawan bicara kita ini laki-laki maupun perempuan. Kemudian, naharuka sa'id. Naharuka sa'id dalam bahasa Indonesia artinya selamat siang. Kemudian jawabannya, sa'idun mubarak. Sa'idun mubarak artinya selamat siang juga. Nah, naharuka sa'id, ka ini kita menggunakan ka jika lawan bicara kita ini laki-laki. Nah, kalau lawan bicara kita ini perempuan, maka kita katakan naharuki sa'id. Naharuki sa'id, kita menggunakan ki. Selamat siang, jawabannya sama, sa'idun mubarak. Selamat siang juga. Itu ya. Kemudian, lailatuka sa'idah, lailatuka sa'idah, lailatuka sa'idah dalam bahasa Indonesia artinya selamat malam. Kemudian jawabannya sa'idatun mubarakah, sa'idatun mubarakah. Artinya selamat malam juga. Nah, lailatuka sa'idah, kita menggunakan ka jika lawan bicara kita ini laki-laki. Namun jika lawan bicara kita ini perempuan, maka kita gunakan lailatuki. Lailatuki sa'idah, lailatuki sa'idah. Kita menggunakan ki. Selamat malam. Jawabannya sama, sa'idatun mubarakah. Sa'idatun mubarakah. Selamat malam juga. Kemudian, ilal liqa, ilal liqa, ilal liqa artinya sampai jumpa. Jawabannya, ma'assalamah, ma'assalamah. Artinya, semoga selamat. Ini kita katakan jika ingin berpisah dan mungkin besok akan bertemu lagi. Itu tadi at-tahiyat atau beberapa sapaan yang perlu kita ketahui sebelum kita ke at-ta'rifu binafsi atau perkenalan diri. Maka ini tadi ada apa aja? Assalamualaikum, assalamualaikum, waalaikumsalam, atau waalaikumsalam warahmatullah, atau waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bisa lengkap atau waalaikumsalam saja seperti yang telah kita ketahui. Kemudian ahlan wa sahlan, artinya selamat datang. Jawabannya ahlan bika jika lawan bicara kita ini laki-laki. Kemudian ahlan biki jika lawan bicara kita ini perempuan. Kemudian kaifa haluka? Bagaimana kabarmu? Kaifa haluka? Kaifa haluka jika lawan bicara kita ini laki-laki, dan kaifa haluki jika lawan bicara kita ini perempuan. Kemudian jawabannya alhamdulillah bi khair. Alhamdulillah baik. Kemudian sobahal khair artinya selamat pagi. Jawabannya sobahan nur, selamat pagi juga. Kemudian masa al khair, selamat sore. Jawabannya masa al khair, selamat sore juga. Kemudian naharuka sa'idun artinya selamat siang. Naharuka sa'idun kita katakan jika lawan bicara kita ini laki-laki. Jika lawan bicara kita ini perempuan, maka kita ucapkan naharuki, ya. Naharuki sa'id. Jawabannya sa'idun mubarak. Selamat siang juga. Kemudian lailatuka sa'idah. Selamat malam. Lailatuka sa'idah kita ucapkan jika lawan bicara kita ini laki-laki. Jika lawan bicara kita ini perempuan, maka ka ini diganti dengan ki. Lailatuki sa'idah. Jawabannya sa'idatun mubarakah. Selamat malam juga. Kemudian syukron artinya terima kasih. Jawabannya afwan, sama-sama. Kemudian ilal liqa, sampai jumpa. Jawabannya ma'assalamah, semoga selamat. Ini beberapa sapaan-sapaan atau at-tahiyat yang perlu kita ketahui. Sebenarnya kalau misalkan kita terjemahkan secara harfiah at-tahiyat ini, ini artinya tidak akan sama. Misalkan ahlan wa sahlan, arti secara harfiah bukan selamat datang. Cuma ahlan wa sahlan ini biasa diucapkan ketika menyambut seseorang, sama seperti kita mengucapkan selamat datang. Itu saja pelajaran kita kali ini. Pelajari lalu dipraktekkan, perbanyak latihan agar lebih mantap lagi pemahamannya. Syukron, ila liqa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.